decir para toda la gente que ya nos acompaña mi canal el Chiva Mayor, el cual pues tenemos un agradecimiento súper especial porque hace por ahí más de un año tuvimos por allá lo que es Tequila con él en Toluca, en Veracruz, en San Luis Potosí, y bueno, nos brindó todo su apoyo, creo que sí, para toda la gente que hoy también nos está acompañando y está, bueno, pues hoy disfrutando de este gran evento que es el 35 aniversario de nada más y nada menos que nuestro amigo Marcos Valdés, el poderoso de Morelos, Sonido. Y por supuesto queremos enviar un saludo muy especial a toda la gente que ya nos está acompañando hoy en esta gran ocasión. Estamos tratando de adaptarnos aquí para que ustedes se pasen una gran tardeada aquí en el Valle de San Ramón, disfrutando de lo mejor de la música y del ambiente sonidero para toda la gente que nos acompaña. Y envío saludos muy especiales a la gente del Estado de México que ya nos acompaña. ¿Dónde está la gente del Estado de México? Bienvenidos el día de hoy. Claro que sí, para toda la gente que nos está acompañando de Xochitepec. Claro que sí, para los magos de Xochitepec, para la gente que ya nos acompaña el día de hoy. También de Cuernavaca, Tecalpa, Titabala, de los diferentes municipios, la gente de Ocotepec. Quiero enviar un saludo muy especial para el conejo, que ya está en la fuente de sodas, listo para que ustedes se lleven su bebida bien refrescante el día de hoy. Señores, vamos a ver esta noche al estilo y al compás de León del Salvador. Vamos a iniciar, dice el sabor. Agarra a tu pareja, vamos a bailar a ritmo de cumbia. Eso que quiere dedicar muy especial para toda la gente cumbiachera. Vámonos hasta Monterrey, como les dice. Este tema para toda la gente bailadora. Venga, este sabor, dice. Al doctor que más bien sonido. Vamos a bailar San Ramón, como dice Rico, allá, venga de sabor, dice toda la banda de la galera chica ya presente hoy, un poco que más festival para mi carnal el Chino mañana nos acompaña. Toda la banda SPERMIK, sabroso. ¿Cómo dice? Una cumbia tan poesona alegre. Para Sonido sin Mao. Hoy apoyando porque más que Titabala. Venga ese sabor, dice Rico. Ese número para el Mafias. Ya nos acompaña el Mafia. Esta estamos apoyando porque más que Titabala. Rico, allá. Para el saborcito, siguiente del club Puerto Rico, ahí se lo digo el Torregala. ¡Sabroso! ¡Vamos! Para mis ahijados y los magos de Xochitepec. ¡Sabroso! Para Sonido fuerte. Hay que se favorice. Rico. Díganles quién tiene sabor, díganles quién tiene sabor. Mi sabor es
sabroso, sabroso. Para el amigo el doctor López, acompañándonos con su apreciable familia. Venga ese sabor, dice. ¡Allá! Todos los mugrosos apuntan y el gacho. Ahí está para mi canal el Juanjo y sus apuesadas. Vamos, dice. ¿Qué Juanjo te llama? ¿Qué Juanjo te llama? Para Sonido Feliz en el micrófono. ¿Cómo dice? Oye, saludos para los hijos de provenientes. ¡Sabroso! ¡Allá! Ese número para los chinos que la aman tanto. Dice, ¡allá! ¡Vamos, dice el número! ¡Sabroso, sabroso! ¡Allá! Venga ese sabor, dice. Para el mafia, desde Toluquita la Bella. ¡Ajá! Ahí están los hijos de Provenientes. Bien directo. ¡Rico! ¡Allá! ¿Cómo dice? ¡Allá! ¿Cómo dice el número? Ahí está la gatita con mucho amor. De corte del sabrosito. ¡Hoy nomás! ¡Rico sabor! El que parece judicial, güey. Llegó el pelón. Llegó el pelón. Desde la colonia Revolución, dice. Para el agua de parte del Tejón, con mucho, mucho amor.